mu butware bw'Imana yampamagaye. Hallelujah. Mfite umutima utanshira urubanza. Pagaza ku gatuti. Cross feno asmakos. Shvagero garigar zavi. Umuntu wese wagushoje w'intambara. Aburi gwirengero ku buzima bwawe. Wakire gutabarwa uyu mugoroba. Wakire kwibukwa n'Imana. Wakire imbaraga z'umwuka wera. Wakire gusohozwa amasezerano. By'umwihariko wakire kwegera mu kindi kirere cy'umwuka. Kwitanga umuntu urwaye yakire gukira. Ikintu kibaye hano kandi Joas nukinguye ibintu. Yazenguruka rya Joas agize gutya azengura ikirere. Umuntu urwaye ufite intambara mu kazi, ufite intambara mu rugo, ufite ibibazo biguhagaze hejuru, imbaraga z'Imana ziri gukorera muri iki kirere. Ziri turi ibintu biguhagaze hejuru y'imyaka abiri. Zamura amaboko yawe hejuru we. Sema we. Subira ngo fata ubusa. Bwana Yesu asifiwe. Atukusamire. Cette station est très préparée. Là, j'ai vu. Alléluia. Alléluia. Naje notanga imwe byibuze haleluya. Muzamura amaboko aheke hejuru. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe. Nibyo muyakiriye nk'iya representant regare. Ngiye kwitanga umuntu urwaye yakire gukira. Ikintu kibaye hano kandi Joas nukinguye ibintu. Yazenguruka rya Joas agize gutya azengura ikirere. Umuntu urwaye ufite intambara mu kazi, ufite intambara mu rugo, ufite ibibazo biguhagaze hejuru, imbaraga z'Imana ziri gukorera muri iki kirere. Ziri turi ibintu biguhagaze hejuru y'imyaka abiri. Zamura amaboko yawe hejuru we. Sema we. Subira ngo fata ubusa. Bwana Yesu asifiwe. Atukusamire. Komujana umusirimbire hano hasi. Igisirimba ni cyaba aba bantu ko ari batatu ariko cyane ni curiya uriya mwene da kabisa ngaho shiramo itonde.
asifiwe. Muzamuri ibiganza. Bwana tukuzwe milele. tangia na zango la kasi. Mu butware bw'Imana yampamagaye. Hallelujah. Mfite umutima utanshira urubanza. Hallelujah. Pagaza ku gatuti. Cross feno asmakosa. Shuvagero gari gari za vie. Umuntu wese wagushoje w'intambara aburi gwirengera ku buzima bwawe. Wakire gutabarwa uyu mugoroba. Izina rya Yesu. Wakire kwibukwa n'Imana. Izina rya Yesu. Wakire imbaraga z'umwuka wera. Izina rya Yesu. Wakire gusohozwa amasezerano. Imbaraga za Yesu. By'umwihariko wakire kwegera mu kindi kirere cy'umwuka. Tuzamuye ibiganza Mana y'imbaraga. Izina rya Kristo. Wewe wa Israeli we. Duteze amatwi ico ugiye kuvugana nawe. Nanga mzarora test. Ubugingo bwacu bwubakwe. Wanga. Uduce kuri kamere. Uduce ku bitatu bituma tutubaha Imana. Izina rya Ijambo ryawe riduhane. Ijambo ryawe ridukebure. Kugira ngo duhagarare mu bushake bwawe. Mwokomera Imana amashimwe. Asante sana. Hallelujah. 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 Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Ndababwiza ukuri. Kuri uno mugoroba. Hallelujah. Uko naje siko nzosubira inyuma. Nintakirira hano. Imana izoba itavuga. Ariko nimba Imana ivuga, nimba Imana ivuga, nzosubira inyuma ndi muzima. Hallelujah. Muzi impamvu ibiriko biraba Imana yari yarabimbwiye, kandi nari mfise ukwizera ko gukira kwanje nzo gukirira kuri kano gatuti. Hallelujah. Mushumba, nubashe amavuta yawe. Hallelujah. Akira gukira. Akira gukira. Akira gutabarwa. Akira gutabarwa. Akira kurengerwa n'Imana. Akira kurengerwa n'Imana. Peut passer des quatre.
umugisha. Asante. Uyu ni mushikanje ankurikira. Pima. Satani yari yagerageje uburyo bwose ko atashobora gushika ngaho uyu munsi, ariko kubw'imbaraga z'Imana yarazi ijoro. Ndamubwira nti nta handi hari ubukiriro, ni mu nzu y'Imana. Avi Kampala araza ashika hano, nanjye ndi umukozi w'Imana. Haleluya. Ndaguhamagaye kugira uhagarara kugira ngo tuze dutange ubuhamya kumwe bidatandukanye. Ingwara urwaye Imana ni izizi. Haleluya. Kandi ndazi ko hageze mu maboko meza. Genda wicarire muvukanye. Sinaje kuvuga amajambo, ariko shimye Imana ko iki gikorwa gikoretse. Haleluya. Hallelujah. Ndakuramukije muvyeyi, ndakuzi. Haleluya. Hallelujah. Muri jewe imiti nahora mfata ngira ukwizera mare indwi yose ntayifata. Yesu afise icyo yamvuzeko. Muhaguruke kugira ngo twakire ijambo dusenge. Haleluya. Tira. Ndagushima wewe data wa twese uri mu ijuru. Nakusangome tumayi no haido. Uri Imana ivuga. Prangino gesa fola ira gro. Kandi iyo wuguruye nta wugara. Krane kistikimene. Kandi iyo wugaye nta wugurura. La voila igre. Nsabiye umugisha itorero ibyambe na mbere bwo. Dominimendi ya. Nsabiye umugisha abashumba. Glory. Kuko uri Imana izi ibikorwa byawe. None uyu mwanya tugiye kumva ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni ubuhanuzi bukomeye. Ijambo ryawe riravuga mwana. Ijambo ryawe rirakiza. Ijambo ryawe rikuraho inyota. Ndasabye ngo ijambo rigira rivuga ubu umuntu wese ari hano inzara n'inyota bishire mu izina rya Yesu. Haleluya. Umuntu wese aza kumvira ijambo nasubira inyuma data buje uko yaje, ahubwo ajane n'ijambo, ajane n'umukama, ajane na Yesu kugeza mu vyiwe, ajane na Yesu kugeza mu bana be. None ndasabiye umugisha uyu mushumba hagaze hano, ni umushumba wawe, ni umushumba avuga ijambo rikatugaburira, rikaduhaza, tukumva umunezero. None ndasabye ngo ijambo rigira rivugirwa hano mwana mu izina rya Yesu Kristo. Nuwaba yaje atekereza ukundi asubira inyuma afise ibitekerezo bindi, nuwaba afise asubira inyuma amerewe neza, nuwaba afise ingwara. Haleluya. Ndasabye ngo ijambo ryawe ritubere ubuzima, ritubere isoko kugira ngo ubuzima bwacu bugume muri Yesu. Turagushima Yesu kuwemeye ukaja ku musaraba, ukabambwa, ugakubitwa, ukajanjagurwa kugira ngo uyu munsi tube duhagaze hano. Izina ryawe niryubahwe mu isi no mu ijuru. Urakoze kuri Imana, ni mu izina rya Yesu. Amen. Tuzamura ibiganza. Hallelujah. Hallelujah. Twongera indimwe. Yemwe Imana yakiratanga ubuzima muri twe. Tuzamura ibiganza. Amaboko muyahetse. Umuntu utazamuye ibiganza bizamu. Hallelujah! Hallelujah! Murakoze cyane mujye kwicara. Mwicare hasi mutuze. Tuje kumva ijambo ry'Imana. Haleluya mutuze.